With her hands, she brought love. The love that lasts but never rusts. I feel like rising up and keep on shouting, I love she. She is one in a million. Quadrillion times I've been longing for this. This started to spark, but now look at the flames. The flames burn in me, but she's seen on her. I love her, but you can tell she can't live without me. I wanna see every day, but to her, 2 seconds without me, it's like 2 months. She says, she mean the world to me, but to her, I mean everything. She is gorgeous. With the qualities of an angel, she is sublime looking. With a soul satisfying voice. When she intends to smile, tiny beautiful dongas filled with abundance love are manufactured on her cheeks. She has this majestic walk. She walks a mile away, but her presence can still be felt. I love she. She. Actually, Poet Tau is Tau Poem, who was born in Siphofaneni and started writing poems while doing Form 1. Yes. That was 2020. 2020. Yes. Ungubani stage name sakho? Tau Poem, just Tau Poem. Yes. All right. So ubhala uka form 1 noma bokucala bovela ubhala even e-primary, kwenteka kanjani? Okay, bengibhala e-primary. Ngakhumbula nje khona lengayibhala nga grade 6. But ke bengibhala nje just for pleasure. Then ngifika ka form 1 ngaba like, oh, kanti kuyaphileka ka poetry, asengimselimasela. Then ngabhala, ngarekhoda by doing form 1. Yes. Then so decide kanjani ke ukuthi, you know what, let me recite, sale ngiba ne-audience? Okay, kwaba ukuthi kwaba exposure because ngathi ngifika high school kwaba nabo chapel, then bangitshela ukuthi okay, lapha na ungafika urecite poem lapha ngaba nema followers, abantu bangathanda lento yakho. Then nga recite ke ama poems, bekunabo SU, bahlabele ba SU, then bese ngirecite poem ngihlabele until kwafika the conductor in the poetry cycle. Yes, kuba like, yathi lento yakho yinhle le futhi ngakuyisa somewhere. How about uhambe uyoyirekhoda, uyarekhoda like ube wente ama-tracks. Then ke ngacala ngarekhoda with some hip hop artists until I relocated to Manzini, la ngafika ngarekhoda khona na Lifetime Music Empire. Yes. Yeah. So urecite ka SU, uyarekhoda kulenye indzawo lo wafike warecite khona i-audience yakho i-live uyibona ukuthi na? Ku okay, kunenge cause nasemasontweni, but ke ngike ngarecite ka soul therapy with the poet. Yes, lapho okay, nalapho slot ngasitholelwa ngu the conductor, washayela Dede wathi kunemfana kanje kanje. Then ke wathi Dede angifike, ngafika ku soul therapy, ngarecite nje lapho. Bekuyi moment with Majaha Nkonyane. Yeah, the poetic soul. Yes. So esikoleni bothishela usitwa ngibaphi? Ah, okay, nalo the conductor bekungithishela wami wase secondary, because i-secondary ngayenda kaMkhweli High School, then nangifika ka form 4 ngahamba ngaya eSiphofaneni High School, la ngafika nakhona ngathola tandla leta letifutfumele kuna Mr Dlamini SMS, wafika wangamukela ngetandla letifutfumele, wayithatha, wawuthanda umsebenzi wami, uyashutha ke kulamalanga nje. Bekangitshela ukuthi kumele sishuthe lenye ipoem lethi ungala. Yes, asho ukuthi kumele sente i-music video yayo. Thishela Dlamini, Siphofaneni High School, Head of Department of English, but iphindze futhi ngi-assiste kuma extracurricular activities, especially ka culture. Bantfu betfu la eSiphofaneni nakuletinye nje ke tindzawo, bamfana bagcwele tintfo letiningi, banetinkinga, ba-stressed, banemibuto leminingi. So kuze ke siba ease le stress, siye sakha inhlangano ke la sikolweni, saba invite ukuthi bakhe inhlangano lesiyibita ngeSiphofaneni Creative Arts Club, lapho khona bahlangana khona ba showcase emakhono abo ka poetry, bo singing, nawo onke nje ama artistic talents. So lokhu ke sibone kubasita kakhulu bamfana because even labo lothola ukuthi they are not doing well academically, kubanika a chance. Sibonge kakhulu nje kuleli hlelo lenu lolu feature njalo ngabo lesihlanu. We are following it and it is a very important program in unearthing the talents, the hidden talents of our learners, especially in the rural areas. Baningi kakhulu bamfa bethu labanema-talents, mane akakhonakali ukuthi avele esiveni. So sibonga kakhulu nje ukuthi niwente le initiative yekuhamba nikhutsata lokuvetwa kwamakhono ebamfaneni, because ikhwala batawuphila ngawo kube sinkwa sakusasa. Sinkwa sekuphila. Nakathe bebancuba timbi emaveni tiyatiwa timo taso ndvodzana. Lesinkwa setigatsha letimbili loko kwesibili. Kwekucala kumele wati kutsi kucala kwekuhlakanipha kumesaba uNkulunkulu. Lomkhulu kakhulu ngetulu kwetulu tintfo tonkhe temhlaba. Umengameli walesinkwa kani nguye locondzisa babhaki balesinkwa ndvodzana. Kepha na awati. Nakathe lemaveni benesive sema-Israyeli bayabati ubukhulu bakhe. Uke wabasindzisa sekutheni tabo. Lokunye ke nawuphethele isimdapho uphethe isikhathi sekulwa tonke timpi. Usasiphethele isimdapho utfola imali kumele uyilandzele. Kunemithetho leyishumi lelapho kule ncwadi lengcwele. Ngiyo lekumele ikuphekeletele. Ngiyo leyakuvulela emasango ezulwini. Elimini lakho ahlale emava lencwadi lengcwele. Ungalingi ngcolisa lwakhuluma amagama lasingiso kusomandla lonemandla landlula lawo ngandlela etholakala emantini nasengadini tetilwane. Usasiphethele isintu atfola imali kumele uyilandzele. Kunemithetho leshumi lelapha kule ncwadi lengcwele. Ngiyo le kumele ikuphekeletele. Ngiyo le yakuvulela emasango ezulwini. Elimi lakho ahlele imali vala incwadi lengcwele. Phuma ke ugcwalise lesinkwa emhlabeni. Bakhulise emoyeni. Bangaphumi endleleni. Nasebalahlekile babuke encwadzini. Ungabavumeli baphambuke baphambukele ehlathini. Lesi sinkwa sekuphila. Uthola i-support leyanele yini when it comes to your poetry? Yanele, futhi ngiva ngathi seyingetulu because ukhaza ukuthi nala kubantu abesikole nangithi ngithi ngivela ngala kuthiwa down nama-poem, down nama-poem, and uyabona ukuthi umuntu uya-acta loya, but laba ba like ba banginika lo mfutho nami. Yes, ine iyanele support because nabo i-teacher esikolweni kuyenteka bakunike ama-slots bathi okay, awusirecite umsebenzi wakho ku-assembly and stuff. Okay, sebakile baka-approach yini nabanye bafundzi abasho ukuthi yathi ekuseni solo kade ngacala ngibhala, but solo ngidele lesibinzi sekuthi ngiyeme embi kwalabanye bafundzi ngi-recite? Yeah, okay, kuyenteka each and every day. Yes, ngithe ngikamkhweli nje kwaba ne-Macmillan Poetry Competition, yes, of which sayijoyina thina sibakamkhweli, but-ke saphutha kumikisa lama-poems sakugcina singa-qualify. Yes. Lapho bekuba khona la betawu betawu bafike bathi tawu nkosiside la actually labanye bete bete idea bathi asibhale ama-poems, but asathi ukuthi sibhale ngani. Then ngizame kubachazela ngibachazele, bagcina sebajika bathi nayi le idea poetry, ngathi nami sengingayenda. Yes. Okay. Unawo yini ama-future plans ka-poetry, noma uthi no, I'll just do poetry lokhu ngisesesikolweni, after that no? Yeah, akhona ama-future plans and lengathi inkulu ukuthi ngigcine ngishare stage na Rudy Francisco wase-America, i-poet yase-America. Nice. Yes, of which some ama-poets ala kaNgwane bake ba-share stage naye, bo the Poetic Soul, the conductor, bake baye America ko performer khona, ba-share stage na Rudy Francisco. And nami sifiso sami ukuthi ngichubeke ngihambe kule ndlela yabo ngize ngifike le ko-Rudy Francisco ngichawule. Okay. Yes. Yini ke le kwenta uhluke ke down ama poet from other poets alakhaya eSwatini? Ah, okay, ngicansi kuba ngile approach. Yeah, na because nawufika nawufika endzaweni like uyo recite i-poem. Kuba khona bafike bathi ngilo recite i-poem. But ke mina ngifika nale spirit sekuthi angayi recite i-poem, angi-act i-poem. Ase ngithi i-poem i-portray my emotions. Yes. Ngeke ngifike ngime lapha ngembili ngime mic ngibuke audience yami then ngirecite i-poem. Ngafike ngikhombise nangithi sahamba ngihambe ngikhombise ngale tandla ngihambe. And bantu abaningi bathanda lo lama gestures lo, express ama gestures. Yes. Okay. Kucela ke babukele emakhaya ukuthi bani support njengabo sonkondlo laba sakhula, ungathini kibo? Okay, i-message yami ingaba ukuthi sidinga i-support, although sinayo le support, but ngathi sidinga more because Uyakhandza ukuthi kuba nema-challenges usa-recite usangisonkondlo ube nema-challenges kwayikhi na usuwenda loko bakutshele abantu ukuthi hawu umdlalo lento leyo akusebenzi. But-ke usina uthi ufika kuloyo afike akunike le support. Ngiva ngathi nangathi wasithola le support siyithole ngala nazwila ngala phinde sithole ngangala hawu singanyukela etulu vele bathi sky is the limit. Nami ngiva ngazi ukuthi nangathi wasithola le support vele singabona ukuthi the sky is the limit. Sengikhathele lwandle lami sengimitile themba lami sengishiyile mafa wami sengilahlile vele vele wena sewuphenduka umbulala ngithi angithi anindzaba nemizwa labanye afisa nembezi nawo yini kutentisa sengikhathele kubalisa sengikulambele sengivele ngibonile wawuqinisile sehlukaniswa kufa kwanembeza nembeza kuwe sewufila navelwa ngithi uyathokota nangibona ngisalisa izinto inyembeti ehla kimi takhalwandle lwandle lami lekuphumula ngiye ngikubone emehlo engqondo ubuye ungitshele yaxolisa kwendeka liphutha phutha leli lakwenda kwangiboneleli noma sengisholeta ukuthi kuwe kwafana uyefana lumfanyekile akade ukuthi wena unathanda umuntu uthi uyabakhala emadvonsi umlilo wesililo yamlandzela kaboni sengikhathele ngalithemba ukuthi awubuya kodwa namuhla ngabona hamba naloya kusasa ngiloya kona vele abathanda yena songicocela inhlitiyo isenayo noma siyoba nelihobosha songihlebela ngikutekele ngale ndzaba ukuba silahlane kwentekani khumbula phela mina wangithembisa ngithambo namathambo akho mina sengikhathele. Oh, I'm Mr. Mthembu from Siphofaneni High School. Ngathi I'm a design and technology teacher. Okay. Yes, i-design and technology isho ukuthi sifundo lesicishe sisite abantwana lokuthi bente imisebenzi yetandla. Abantwana cishe ba kwehlukene ngoba ukhandza ukuthi labanye bayati ngalesifundo but some students abati. Labatiko ngaso nalababonile ema-products lesiwakhako vele baba interested ukuthi bede kutoyifundza i-design and technology. As you can see the projects vele mababona letinto lesitakhako letinhle ke baba interested ukuthi cha kuyasetshenzwa cishe sifundo lesikahle. Babatali abafani ukhandza ukuthi vele lomunye umntwana ufise ukuthi lomunye umntala ufise ukuthi umntwana wakhe abe mhlawumbe ngummeli uyabona yena nje lokusengcondweni yakhe ukuthi umntwana akente bo history uyabona lento leyo lento yabo design ukhandza ukuthi akusisifundo lasadiko ukhandza ke ukuthi kuba nenkinga lapho ke but ke labanye abatali bayayijabulela kakhulu i-design and technology because kulamalanga namuhla nje lapho imisebenzi ilukhuni khona naseveni mangabe umntwana wakho enta umsebe afunza leso sifundo lesitawenta akhone nekwekuthi makacedzile angakawutholi umsebenzi akhone kutentela lokho langatentela kona ngetandla akhone kuphila batali bayakujabulela lokho. Akamani umntwana nje atikhandze sekenta sifundo lakangati ngaso. Lokuhle ke ngebantwana ukhandza ukuthi they have their brothers sisters la bafundzile la sebatati letifundo letifundvwako leti-offerishwako e-high school. So ke kuba melula kwekuthi kulabanye ukhandza ukuthi vele utanga le primary sekati kwekuthi oh mina ngilowenta i-design and technology, oh mina I will do agriculture uyabo. Cishe kukanjalo but nathi ke si asirely kakhulu kuloko nathi siyadinika isikhathi sibothishela ngema departments ethu ngokwehlukahlukana kwawo ukuthi siyobachazela ukuthi uma wenta lokhu usidakala kanje amathuba emsebenzini nanga. Njengoba besishito babukele emakhaya ukuthi i-design and technology sifundo lesicishe sisita abantwana ukuthi bente imisebenzi yetandla. Cishe ke ngiyo le misebenzi yetandla ke labayendako le labayendile. Kuloku kulokwenta le misebenzi yabo yetandla Sitsite lo design refers to problem solving, sho ukuthi kusuke kunenkinga le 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 lekhona lekubita ukuthi lo mntwana azame kuyicatulula. Then lo technology, it's what we use to solve the problems, lesikusebenzisako ukusolva lama problems. Lana ke ngabekisa nje nganayiya i-project nayiya cishe lenhle lemfisha lapha. Lapha kunesimo lebesikhona, we call that stage a situation. Kunesimo lapho besikhona sekuthi umtali ekhaya ukhanza ukuthi makawasha asele nemntwana wakhe, uyawasha ngaphandle, umntwana usendlini, ugcine umntwana uyadlala, udlalela etitofini, udlalela emagedleleni a mhlawumbe nasetintfweni nje letingaba yingoti kuye, emagedleleni lanemanti. So ke lokhu bekuwakhelwa kwekuthi lo mntwana ahlale la khatsi la kuko i-team. There is a team leba khona, like kulomnyaka nje form 5 bekenta i-team lethi protection, kwekuvikela lo mntwana kwekuthi angangeni ebungotini, bekwekuthi umkhanze kuthi sowuphekile, sowutsintse titofu, sowutsintse lawo magedlela lanemanti la labilako. Lo mntwana ke uhlala la la kulesitulo lesi, bese kuba nanako loku like a seat belt. Loku lokuyi seat belt kuyamfasa lapha, uhlala la, makwakhe uyawasha, uyakhona kuchubeka nemisebenzi yakhe, kusolva inkinga yokuthi umntali makasebenta umntwana akangakhanzakali sasengotini noma umntwana salimele endlela thite, but akabe sendzaweni lethite lephephile. Uyahlala, uyafaswa ngaleli bhandi umntwana, uyadlala nangaloku makalula tandla, adlala ngaloku lokumchazako na kuba ne-movement leba khona lemjabulisako umntwana. Lokusitako ke lapho-ke ukuthi umtali akhone ukuqhubeka nemsebenzi wakhe. So-ke i-design kahle kahle sifundvo lesiwushukumisako umqondvo wemntfwana. Kuba nenkinga, kule nkinga thite kumele ukuthi you have to come up with ema solutions, whereby sesiyadrawa ke lapho kuze kuphumelele lena inangjani i product. Kunema product lamanye umntwana bekawadwebile angaphumeleli wona, kwaphumelela le, wawa evaluate, wabuka ukuthi ngiyiphi lengcono kunalo kunaleyi, kwaze kwagcine kuphumelelile konke ke lo lokwentiwe la. Sishito sathi ka design and technology kune we have our drawing room ngale la sidweba khona. Hayi, design and technology ayikhetheli. Maybe kadzeni bekukhona lokho ukuthi it's a subject yebafana, but nyalo in some of our classes we have more girls than boys. Ngathi bamotivate, bamotivatwa ngilama projects. Sometimes we produce ama projects lamahle like key holders. I do have a key holder here that I le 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 yakhiwa yakhiwa ngimi. So ke mababona letintfo letinhle kanjena, ukhandza ukuthi bayajabula abantwana. Batsandza ukuthi mabafundza kube naletintfo letiphathekako labatiphathako, bahambe bayobatshengisa ekhaya ukuthi ungakhe nabo. Kuba ngiloko nje kakhulu sibothishela be-design and technology nje. I think all the schools in Swaziland, we are proud because vele lesimo semsebenzi siselikhuni, but kunebantu bethu nje lesibakhanzayo ukuthi I know baya ba- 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 baya baya baya- bayatisebenta, bayaphila, uyakhona kushisela just like us. Thina nje sesingaya kuyothenga support nje ibhakla mhlawumbe ngokuthi seyentiwa ngumntwana ethu, but mangifuna kwakha ibhakla yakami ngiyakhona kudakhela mina tonke letintfo. If I have to do something le mhlawumbe lephathelene ne-wood, like kufaka sivalo, nakhona ngiyakhona kwenta, because when you are talking about design and technology, mhlawumbe besingakayichaza yona lo leli gama lelithi design. Lona ngekwalo it refers to problem solving. We are trying to solve any problem nje levelako. Then lo technology ke usho the materials, the different materials lesiwasebenzisako. Sisebenta ngani? Sisebenta ngeplastic, sisebenta ngewood, siphindze sisebente nge-metal, onke nje lama materials. So ke kwenta ukuthi kube melula ke nebantfwana ke vele ke le sinabo vele lesi-proud ngabo ukuthi bayakhona ukutiphilisa labaphumile. Some of them, they are in colleges. Lapha they are courses like bo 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 civil engineering ladzinga bo le lenye ipart yethu lesiyenta i-drawing. Letintfo leti letakhiwe leti awumane utakhe, you can't produce something longakayi-draw. Sicala phasi kudwetshwe lokhu, we have a drawing room, kucala phasi kudwetshwe yonke ke le migwaqo. Usho ukuthi vele we are proud ngoba vele bantwana labendlula etandleni tetfu. Lengingakusho lapho, kunale lamagama esilungu lathi "Love never fails." Lokumcoka emntwaneni kwekuthi ente lentfo layitsandzako. Intfo loyitsandzako uma uyenta ngelutsandvo awehluleki, but uma ngabe umntwana wami ngitamthatha ngiyomfusha ngithi akahambe ayoyenta intfo langayitsandzi, vele ngeke aze aphume. Uyazama kanye kabili, imehlule lentfo, abuye akutshele kutsi njengemtali kwekuthi hhayi, vele uyabona kuyangehlula. But if ithandvwa nguye lentfo, noma angayenta more than maybe ayente 10 times ehluleke, but utawuqhubeka azame because lentfo isenhlitiyweni yakhe. Ngisekutheni-ke batali ababakhulule bantfwana uma ngabe bayitsandza i-design and technology, babasupport, noma ngabe sengisiphi lesinye isifundvo, babasupporte kwekuthi basende. Ngingasho nje ukuthi balingani bami, sports time, actually sports time akusiyisikhathi sebhola kuphela, so asekube busy nge-sports time esikoleni. Bonke bamfana labanemakhono ngekuhlukana kwawo abanikwe litfuba lekuwaveta, because that doesn't only motivate them to come to school and enjoy schooling, but njengoba ngishito before ukuthi kusingwa sabo sakusasa. Ngingaba ukuthi nje eyi, bantwana abatimisele, batimisele, bafunze, banake tonke tifundvo tabo, bayinake ne-design. Cishe ke sifundo bayayati ki-design, cishe ema-practical subjects, ngema-subjects ladzinga ukuthi ube ngumntwana lokhutsele, ukuthandze lokusebenta, baphindze bakuthandze kusebenta nakanjani kuma-practical subjects. Mangabe ufaka emandla, kude indlela yekufeyila, kude indlela yokuthi ungete waphumelela. Akube ngiloko nje ukuthi bathande isifundo sabo, batikhandle, badadishe konke, because njengoba sengishito ukuthi angeke ukhone ukuthi uphumelele uma ngabe unaka le design yodvwana, naka nalo lokunye, uyayidzinga nale maths. Khona la sibala khona ema-measurements nje ka-design, kunema-measurements, uyayidzinga nale maths, uyasidzinga nalesingisi, tonke letinye tifundvo. Uzame nje kubhalansisa tintfo kahle empilweni ukuze ube semathubeni lanqono.